Phainai 3rd May salmario Khumulwngni Nuai Hall nogo YTF puila songchajakmani sal palaijakna thangwi tongmani kokno twi kokthum pandani bisingtwi kok saka YTF ni ojamasong. Panda jugalna thangwi tongthani uansukmung naharjagwi tongmani kokrokno twibo kokthum pandani bisingtwi saka. O salo kaisni block Takarjola, Gulagati, Mojlishpur, Mandwi, Mohanpur, Simna, Bamutia amchaini YTF ni adong tangphangsong thansa khai Foundation Day palainai hinwi saka. Tei pandao MLA, MDC manjak phainai hinwi saka. Bwskangni naharmung kaisano bubagrani imangno mukthang khlainani tei bosongni manthai sokthai manrithani sanmungrok santhani yak baksa bachawi kwrak khai thansa khai chobani khorang tisanani abono naharmung hinwi bo saka. Chini oro tini Youth Tripura Federation yakhe ba YTF ni bwkhak tei election paimani yagulo obono chini puila press meet, aboni bagwi joto kha kaham takhuk tei bukhuk chwngno puila chwng YTF ni bwkhak tei norokno paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai yapharwi lai thangnai chini buisini terni chibai yapharo. Am hai kheno chwng tini oro chini oro phai manjak phaijak chini working president khoroknwi, borom gwnang Jiten Debbarma tei borom gwnang Peter Dayung Debbarma. Aboni bagwi teibo tongo chini duita political district, Takarjala political district tei Sodar political district ni khoroknwi president, borokno paiphlaiya hambai. Amo hai kheno chwng bwskango chini Youth Tripura Federation Tipra Mothani puila bedek achaimani sal, a sal bwskangni 3 tarik May, abo chwng Nuai Auditorium Hall o palaijagwi tongo. Abo chini bubagrani imang tei mukthangno swnamnani bagwi chini sara Tiprasa, chini Tiprasarokni je demand, constitutional solution, abo Youth Tripura phasing tini bagwi bo chwng abo chwng chaitok laijak. Chwng mai khe sudu chini tini chini foundation simi palainani ya. Kwbangma dal bidal chini demand tei constitution solution no twi bo chwng tini oro kok chaplaijak kha, chwng bwskango YTF ni bwkhak twi tamo samung rok khaijaknai omo rok bo chwng tini chini o duita political district bai chwng salaijak kha. Aboni bagwi chwng bwskango 3 tarikh o chini Nuai Auditorium Hall o chini o duita political district miliwi tei prai satta block, Takarjala, Gulagati, Majlispur, Mandai, hingkhe Mohanpur, tei Simna, Bamutia. Abo miliwi o jaga o chini kaisa YTF ni foundation day palaijaknai. Tei o jaga phai manjak phainai chini honorable MLAs rok bo manjak phainai, chini honorable MDCs, EM rok, tei chini honorable president, chini YTF ni president, chini borom gwnang Sir Roniel bo phai manjak phainai o jaga o. Bwswk rok borok gathering wngkha? Chwng expect khai tongo, chwng borok bwswk phaino, at least chwng 1000 to 1500 chwng uansugwi tongo. Tamni hinba tabukbo YTF o mungsa wngya kho, YTF o tabukbo sak baithang kolom twi khiklaiwi bwskangni chobani bagwi tabukbo chwng ready no tongo, tiyar no tongo. Je until and unless chini bubagrani bisingtwi chwng constitutional solution maya sak, chwng YTF choya karino chwng chini chobano chwng bwskango thanani chwng uansuk laijak, tei chwng jotono oro kha thumwi chwng tabuksa jora kha bai tongo. Khumulwngni Hamarini kokthum, Bureau Report, Khumpui.